Okay welcome everybody, אונז האלט דא אינמיטן ריש למד היי סוף סעיף א' ביי דער רמ"א. פאר דער וואס איז נישט געווען דא נעכטן, איז מ'האלט בעצם אינמיטן א זאך, וואס האלט מען אינמיטן? מ'האלט דא אינמיטן אז אזוי, מ'האט אנגעהויבן אז ס'דארף זיין, לאמיר אנהויבן די מחבר צו זיך דערמאנען, יא, לאמיר לערנען די מחבר אליינס, זמן קריאת שמע בלילה משעת יציאת שלשה כוכבים, פון ווען ס'קומט ארויס דריי שטערנס דעמאלטס ווערט נאכט, קטנים, פארוואס פארוואס קליינע האט מען געזאגט, בעצם דארף נאר זיין בינונים, קליינע כד ווייל ס'איז שווער צו וויסן די קליינע, א מענטש וועט אמאל זען גרויסע און ער וועט מיינען אז ס'איז medium, ממילא האט מען געזאגט קליינע. יעצט אויב ס'איז א יום המעונן, ס'איז פארוואלקנטע טאג, איז די דין געווען אז מ'דארף ווארטן ביז די ספק גייט ארויס, א גוטן רבי אהרן, ביז ס'גייט ארויס פון זיין, ביז ער האט נישט קיין ספק, ווייל קריאת שמע איז א ספק דאורייתא, דארף מען אייביג ווארטן. דאס הייסט מען דארף כאפן ביי די סעיף אז ביז יעצט ווען מ'האט גערעדט פון מעריב, מ'האט גערעדט אמאל אז מ'קען טון אזוי ווי רבי יהודה, דאס הייסט מ'דאווענט פאר די פלג מנחה און נאך די פלג מעריב, דאס איז לגבי מנחה. יעצט רעדט מען לגבי מעריב, לגבי שמע, קריאת שמע, קריאת שמע איז אפילו לויט רבי יהודה נעמט מען עס אן ס'דארף זיין ביינאכט. ס'איז וועגן דעם אפילו מ'האלט אז מעריב האסטו יוצא געווען פריער, קריאת שמע דארף מען נאכאמאל ליינען ווען ס'ווערט נאכט. און אויב דו האסט א ספק דארפסטו ווארטן ביז האסט ביז ס'איז זיכער נאכט, דעמאלטס קענסטו ליינען. א פאל ווי א מענטש ווייסט ווען די שקיעה איז, קען מען היינט רעכענען, let's say אויב איך האלט רבינו תם seventy two minutes האט יעדער זיין חשבון מיט א זייגער. אבער מ'רעדט, הא? דארף מען א זייגער, יא. אבער מ'האט נישט קיין זייגער, אזוי ווי אסאך מענטשן זעט זיך וואס האבן דאמאלס געהאט, איז געווען א פראבלעם, האט מען געדארפט קוקן, מ'האט געדארפט זען, און מ'האט געדארפט האלטן א חשבון. איך קען זען אויפן לעכטיגקייט אינדערויסן ווען מ'גייט דא דאווענען מנחה. אהה. אבער וואס אויב ס'איז א וואלקענטע טאג, עס קען זיין ס'איז שווערער, אזעלכע זאכן. יא, ס'איז אמאל אויך געווען זייגערס, אפילו דאס ווען ס'איז wasn't the what's it called, there was different types of watch, there was first of all די זון זייגערס, און דאן איז עס אויך געווען אזוי ווי אונז האבן לעצטע אסאך מאל ביי these games, you know the thing that you turn over, ס'איז געווען אזעלכע מין זאכן אויך, ס'איז דא געוויסע זייגער אפילו קען זיין זיין זמן, אבער wasn't normal. עד היום איז דא sand זייגערס. יא, okay, אבער ס'איז. קיצור. חוזר וקורא, ס'איז זייער שווער ווייל מ'האט ווייל ס'טשעינדזשט בעצם די טאג טשעינדזשט זיך סאו דארף זיין מין זייגער אביסל א שווערע you have to כאפ you have עס אנשטעלן גוט נישט אזוי פשוט מיין איך. חוזר וקורא אותו בלא ברכות. בקיצור די דין איז אז וואס עס ווערט נאכט דארף מען עס נאכאמאל אז אויב ער געליינט פאר דארף ער איבערליינען אן די ברכות שוין. יעצט אם הציבור מקדימין שוין לאמיר דאס איז בעצם וואס אונז האלטן דא ביי דעם הלכה. שטייט אזוי, דער מחבר האט געזאגט אז א מענטש, אז אויב א מענטש טרעפט ביי, איז ביי א ציבור, און די ציבור איז מקדים לקרוא קריאת שמע בעוד יום, זיי לייענען שמע פאר נאכטס, פארוואס? ווייל זיי מעגן, פארוואס מעגן זיי? ווייל זיי, אדער ווייל זיי האלט טוען אייביג אזוי ווי רבי יהודה, און זיי טוען אייביג מנחה פאר די פלג און זיי דאווענען יעצט מעריב נאכן פלג, אדער זיי האבן א שעת הדחק, אונז האבן געהאט געלערנט אז ס'דא א שעת הדחק וואס איז מותר, ס'דא א שעת הדחק אז אויב מ'האט מורא אז מ'וועט נישט קענען צאמנעמען די עולם נאכאמאל דאווענען, איז דא א היתר צו דאווענען פריער. יא, ס'הייסט פריער, פריער מיינט מ'דאווענט, ס'הייסט אייביג לאמיר זאגן let's say א ציבור וואס א גאנץ ווינטער דאווענען זיי אזוי ווי אזוי ווי רבנן, ווייל זיי want דאווענען later. עס קומט אין די זומער, ווילן דאווענען זיי אזוי ווי רבי יהודה, די טעם פארוואס זיי דאווענען רבי יהודה איז, ווייל אז נישט, גייט נישט די עולם צוזאם קומען, אדער אזוי ווי משנה ברורה האט מסביר געווען, ס'איז דא חברה וואס דאווענען בכלל נישט, אזא מין פאל, זיי פארגעסן, נישט דא קיין מנין, whatever, זיי גייען פארפאטשקעט און נישט. אזא מין פאל האט א ציבור א מעג מען און אפשר זאל מען דאס טון און מען זאל דאווענען פריער כדי די מען זאל די מענטשן יעדער זאל דאווענען. יעצט איז דא א שוועריקייט וואס אסאך לערנען דא, און איך האב געהערט פון א מגיד שיעור, א גרויסן מגיד שיעור, וואס האט אזא האט געהאט אזא סתירה, און מיך איז אויך געווען שווער די קשיא, אבער איך מיין איך מיין די תירוץ איז פשוט, איך מיין פשוט, מען דארף כאפן די תירוץ. איך האב עס געדארפט אפאר מאל איבערלערנען, און שפעטער האב איך געהערט אז ער האט די קשיא, איך בין זייער איך האב מסביר געווען פאר יענעם וואס די מיין איך וואס די תירוץ איז, טאקע עס איז א פשוטע לכאורה תירוץ. so דא רעדט מען אז א פאל ווי א מענטש האט די ציבור דאווענט פרי, יא, איז דא א משנה ברורה וואס גייט מען רעדן, גייט זיין משמעות א גאנצע צייט, אז דו, אויב דו האסט געדאווענט מנחה נאך די פלג, קענסטו נישט דאווענען מעריב מיט די מנין. Right? פארוואס? ווייל אפשר ווייל דו האסט א תרתי דסתרי. ס'הייסט קען זיין אפילו ער האלט אז מ'דארף דאווענען ביחידות. דאווען נישט מיט די מנין. און די קשיא איז what's going on over here? זאגסט מיך ס'דא א מנין וואס עס איז דא א שעת הדחק מילא דאווענען זיי שפעט. יא? דאווענען זיי פרי, I'm sorry, דאווענען זיי פרי. און נאכדעם זאגסטו ער טאר נישט דאווענען. איך מיין וויאזוי האט מען א מנין אויב ס'איז נישטא קיין איינער וואס דאווענט? דו זאגסט פאר יעדער איינער דאווען נישט? so די תירוץ איז זייער פשוט, ווייל זיי האבן היינט געדאווענט פריער. זיי האבן א סתירה מיט זיי אלע אנדערע טעג, let's say מיט גאנץ ווינטער האבן זיי א סתירה, אבער זיי האבן נישט קיין סתירה מיט די היינטיגע טאג. היינט האבן זיי געדאווענט מנחה פאר די פלג, ממילא מעגן זיי אלע דאווענען נאכן פלג. דו קומסט דיך אן האסט געדאווענט מנחה נאכן פלג, אויף דעם זאג איך דו האסט א פראבלעם. און איך מיין אז אזוי שטייט אויך דא אויפן זייט ביי איינע פון די איינע פון די דא פון די דישי זענען זיי מסביר מער ווייניגער אזוי אויפן זייט I think number eight זאגט ער אזוי אז דער וואס עס דאווענט געווענליך פרי יעצט האט ער געווענליך טוט ער אזוי ווי רבנן און יעצט טוען זיי אזוי ווי ר' יהודה אבער צו טון אין איין טאג זיי א סותר זיין דאס טאר מען נישט. למשל זאל נישט ענטפערן. וואי אה. שוין, און ווי האבן מיר געהאלטן? מיר האלטן אזוי. so דאס איז געווען די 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 מחבר, די מחבר האט געזאגט אז אויב ס'דא א ציבור וואס דאווענט אזוי, זאל ער מיט דאווענען מיט זיי, ער זאל לייענען קריאת שמע מיט די ברכות, און ווען ס'קומט די זמן פון דאווענען פון קריאת שמע, לייענט ער דעמאלטס אן די ברכות, האט מען נעכטן מסביר געווען ווייל די ברכות איז נישט מעכב פאר די דאווענען. יעצט האלט מען ביי די רמא, מי, זאגט די הייליגע רמא, לא יחזור ויתפלל בלילה, א מענטש זאל נישט נאכאמאל דאווענען גאנץ מעריב ביינאכט, וואס דארף איבער דאווענען קריאת שמע, אבער נישט גאנץ דאווענען. יא, אף על פי שהציבור מקדימין הרבה לפני הלילה, אפילו זיי האבן געדאווענט זייער פרי, אלא אם כן הוא רגיל בשאר פרישות וחסידות, איז זייער א פרוש, אזא באוויסטע פרוש, באוויסטע פרוש, טוט special מער ווי די נארמאל, דאז לא מיחזי כיוהרא מר יחזור ויתפלל, סתם איינער וואס דאווענט זיך איבער ער מאכט זיך ווי אזא פרומער, מחזי אזוי ווי ער האלט זיך גרויס, איינער וואס איז כאילו אויסגערופען ער איז דער צדיק'ל, okay דעמאלטס קען ער. די קשיא איז נאר, ווי וואס פשט מי לא יחזור ויתפלל? וויאזוי קען מען דאווענען נאכאמאל? וואס איז די הוה אמינא אז א מענטש זאל קענען דאווענען נאכאמאל? איז בעצם איך מיין ווען מען לערנט עס פשוט איז האט מען די שאלה, די תירוץ וואס אסאך טראכטן איז אפשר מיינט ער אז מען דארף מאכן די צווייטע איז א אזוי ווי א מתנה, מען האט געהאט געזען אז א מענטש קען דאווענען די צווייטע בתורת נדבה, א מענטש קען דאווענען אפילו ער האט יוצא געווען קען מען דאווענען נדבה, און די ביאור הלכה רעדט דא ארום אט דעם, און he doesn't like this תירוץ. קודם כל ער לערנט פארקערט וואס איך האב יעצט געזאגט, ער לערנט אז די ערשטע איז א נדבה און די צווייטע איז נארמאל דאווענען, אזוי לערנט ער אריין בית יוסף וויל אפשר אריינלערנען, ער זאגט אז צום סוף איז געווען א טעות, ער וויל עפעס גוזר זיין, ער וויל עפעס טוישן די גירסא און ער זאגט א לשון יחזור שטפי, וואס וויל ער זאגן? ער וויל טוישן די ווערטער און ער זאגט ס'מיינט זאלסט ווארטן אה, מיינט נישט לא יחזור נאר לא יאחר להתפלל. ווארט נישט שפעטער צו דאווענען, נאר ווארט צוזאמען, נאר דאווען יעצט צוזאמען מיט די עולם. דאס איז אזוי לערנט אריין די פשט. שוין. זאגט די הייליגע משנה ברורה שנעל, let's try to זיך מיטכאפן דא, we have אביסל א משהו אונטערשטעלונג. י ג מי לא יחזור ועיין ביאור הלכה. מקדימים, וואס וואס מיר יעצט אויסגעשמועסט מיינט אז די שאלה וואס הייסט נאכאמאל צו אדער מיינט עס א נדבה אדער מיינט פארקערט האלט דיך נישט צוריק און דאווען שפעטער דאווען יא מיט צוזאמען מיט די עולם. מקדימים, וואס איז געשטאנען דא מקדימים? אז אפילו דער ציבור האט געדאווענט פרי, זאגט ער אזוי, הסכמת הפוסקים היא דעל כל פנים אין לו להקדים יותר מפלג המנחה, מען קען נישט דאווענען מעריב פאר פלג, דאס איז נישט דא אזא זאך, ואם הקדים לא יצא, לא בקריאת שמע ברכותיה ולא בתפילה כולי עלמא, א מענטש האט געדאווענט צו פרי פאר די פלג, דארף ער איבערדאווענען, וצריך לחזור לקרוא קריאת שמע ברכותיה ולהתפלל שמונה עשרה, דאס הייסט, א מענטש דארף כאפן אז ס'איז זייער שטרענג דאס פאר פלג, פארוואס? because sometimes איז א שאלה וועלכע פלג דו טוסט, יא, האט מען געזאגט, געזאגט, מען האט מסביר געווען ס'איז דא צוויי פלגס, א ערשטע פלג א צווייטע פלג. פלג פון די גר"א אדער לבוש, אדער די פלג פון די מגן אברהם. לויט די מגן אברהם, אויב א מענטש דאווענט פלג פון די גר"א איז לויט די מגן אברהם, די מגן אברהם וואלט דאך געזאגט דארפסט יעצט איבערדאווענען. so it's a very שטרענגע הלכה אביסל. ואפילו מפלג המנחה למעלה, אינו אלא למי שהתפלל מנחה קודם הפלג, אבל התפלל מנחה ומעריב אחר פלג, הוי תרתי דסתרי, און ס'איז א פראבלעם זאגט ער. יא. דאס הייסט דא זאגט ער אזוי ווי אונז האבן געזאגט אז קענסט דו קענסט נישט דאווענען ביידע נאכן פלג, און דא איז די שאלה וואס איז די וואס מ'האט אויסגעשמועסט אז מענטשן האבן, לכאורה דו זאגסט מיך אז די ציבור מעג דאווענען אז ס'איז שעת הדחק, די תירוץ איז יא ס'איז שעת הדחק אבער שעת הדחק איז א סתירה פון נעכטן אדער פון גאנץ ווינטער צו whatever דער האט געטון, און אין די ראשונים איז דא מער וואס האלטן אז דא אסאך וואס האלטן אז אז אין צוויי אנדערע טעג קען מען, אין איין טאג איז אביסל א שוואכער, ממילא אין איין טאג אליין דאס קען מען זיך, כ'מיין איין טאג איז אסאך ערגער, I'm sorry, ממילא איין טאג טאר מען זיך נישט מאכן תרתי דסתרי, דאז לא מיחזי, אויב איז א פרוש איז לא מיחזי אזוי כיוהרא, אלא מה שחוזר וקורא קריאת שמע לא מיחזי כיוהרא, דאס אז קריאת שמע אליין קען מען, ס'זעט נישט אויס ווי ער האלט זיך גרויס, דלא קריאת שמע כמעט כל הפוסקים מסכימים דזמנה הוא מצאת כוכבים, יעדער איינער האלט אז דאס איז דווקא צאת כוכבים, דאכט זיך חוץ פון די רבינו תם, כתבו האחרונים, מי שנוהג לקרוא קריאת שמע להתפלל בציבור זמנה, דער וואס פירט זיך. צו דאווענען בזמן כשהיו בציבור קורין ומתפללין בעוד יום, טעה והתחיל ברכת קריאת שמע. איז יגמור הברכות עם קריאת שמע עד שמונה עשרה כדי שלא יהא ברכה לבטלה, אבל שמונה עשרה לא יתפלל עמהם. שטייט א איד וואס איז מקפיד זייער שטארק אויף דאווענען ביינאכט. ער האלט אינמיטן דאווענען און ער כאפט אוי וויי אז די חברה דא די מנין דאווענט פיר פיר און ער איז ס'איז נישט מיט זיין סטענדערט וואס ער האט זיך אוועק געשטעלט, זאגט ער שטעל דיך אוועק הער אויף צו דאווענען ווארט שמונה עשרה פאר די next מנין וואס דאווענט יא די נאכט וואס דאווענט יא וויאזוי דו פירסט דיך, און אפילו עס וועט זיין א גרויסע הפסק צווישן די ברכות מיט קריאת שמע מיט דיין שמונה עשרה, איז דאס וויכטיגער ווי זאל זיין סומך זיין גאולה תפילה. כשילה זמן קריאת שמע, יקרא קריאת שמע בלא הברכות, דעמאלס ער זאגט איבער קריאת שמע אבער אן די ברכות, ויתפלל עם הציבור, ואף על גב דעכשיו אינו סומך גאולה לתפילה, תפילה בזמנה עדיף מסמיכות גאולה לתפילה. שוין, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ב'. יא? פארגעס מען מעג, אז מען תפילה מעג מען. אז? תפילה בזמנה איז וויכטיג, יא. קען נישט נאר מפסיק זיין, מען מעג. להפסק. מפסיק זיין, מעג מען אנהייבן זאגן אנדערע זאכן יעצט. ווען מ'זאגט סך הכל שמע מיינסטו דאס וועט שוין זיין? יא. יא אבער איך טוה עס ווייל איך וויל ווייל מ'דארף נאכאמאל זאגן שמע, יא יא. בית, זאגט די הייליגע מחבר בית, אסור להתחיל לאכול חצי שעה, דאס איז די דין, אונז האבן שוין געהאט אמאל געלערנט ענליכע דינים וועגן אנפאנגען א סעודה פאר מנחה, יעצט רעדט ער צו מ'מעג אנהייבן צו עסן פאר די מעריב, און ס'קען זיין נוגע, sometimes let's say א מענטש האט שוין געדאווענט, און let's say אסאך מאל די early שבת, right, בעצם גייט מען אריין אין די שאלה, א מענטש האט געמאכט א early שבת, און יעצט פאנגט ער אן זיין סעודה, דארף מען לכתחילה אנהייבן די סעודה א האלב פאר די האלבע שעה פאר נאכטס. אסור להתחיל לאכול חצי שעה סמוך לקריאת שמע של ערבית. אז מ'טאר נישט אנהייבן א האלבע שעה פאר נאכט, ואם התחיל לאכול אחר שהגיע זמנו, אויב האט יא אנגעהויבן, מפסיק וקורא קריאת שמע בלא ברכותיה, וגומר סעודתו, ואחר כך קורא אותה ברכותיה ומתפלל. איז אויב ער האט אנגעהויבן שוין צו עסן זיין עסן, און ס'קומט יעצט אן די זמן, stop ט ער, ער זאגט קריאת שמע אן ברכות, און נאכדעם ליינט ער שפעטער מיט ברכותיה ומתפלל. סא ער זאגט אזוי די. ער קען אזוי טון קען זיין ביסט גערעכט אבער ער מיינט נאר צו זאגן דו האסט נישט קיין חיוב דאס צו טון. האסט נישט קיין חיוב זיך אוועקשטעלן דאווענען לויפן גיין let's say מיט א מנין צו whatever איז. חיוב האסטו נאר פאר קריאת שמע פארוואס? ווייל קריאת שמע איז סאך שטערקער ווי דאווענען ווייל קריאת שמע איז א דאורייתא. און די תפילה איז נאר א דרבנן חלק, ממילא אויף דאס מוזטו מוזטו דיך אפשטעלן פאר דעם, אבל אין צריך להפסיק לתפילה, אויב האט מורא צו פארגעסן maybe, חיוב. און זאגן, ס'שטייט נישט דא, לכאורה אפשר נישט, אבער ס'איז דא א צווייטע פלאן, ס'איז דא די פלאן פון עסן א סעודה פארדעם. דאס הייסט, אנפאנגען די סעודה פאר האסט געליינט קען זיין די זעלבע פראבלעם, דו דארפסט זיכער מאכן אז דו האסט עפעס דערמאנט דיך. האסט אנגעהויבן בהיתר? אה, ניין. מיין ניין, מיין אז נישט. קענסט עסן, ס'איז א קליינע זאך, נישט קיין גרויסע זאך צו טון, but. ווייל ס'איז אזוי ווי דאווענען. ס'איז אזוי ווי דאווענען ווייל ס'איז א דרבנן. אפילו אונז זאגן דעם שנאמר וספרתם לכם ממחרת שבת, אסאך פרעגן טאקע די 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 לשם יחוד וואס מ'זאגט יא איז כאשר צויתני, ס'מיינט נישט אבער ס'מיינט נישט א דאורייתא. ס'מיינט אזוי אזוי ווי ס'איז אמאל געווען דאורייתא טוען אונז יעצט. אבל אין צריך להפסיק לתפילה, הואיל והתחיל לאכול, אבל אם לא התחיל לאכול, אבער האסט נאכנישט אנגעהויבן צו עסן אף על פי שנטל ידיו, האסט געוואשן דיין הענט, נטילת ידיים, און די משמירא גייט אויסשמועסן, אבער ער האט נישט נאכנישט געמאכט די ברכה, איז צריך להפסיק. און אויב האט יא געמאכט די ברכה די משמירא גייט זאגן אז מען זאל מאכן עסן כאטש א כזית. ואם אין שהות להתפלל, אויב ס'איז צו שפעט שוין, ער גייט שוין יעצט פארפאסן די גאנצע זמן בכלל, איז מפסיק אף לתפילה מוז ער שוין דאווענען, ווייל פארוואס, ס'הייסט אויב ס'איז צו פרי, אדער מ'וועט שוין זען, מ'וועט שוין מארגן לערנען ביז ווען מ'קען דאווענען. צו יא, מ'וועט זען. מ'רעדט ביינאכט, מעריב. יא. מ'האט שוין א גרויסע חתונה. ער גייט אויספירן, אויב ס'איז דא א גרויסע סעודה, וואס די סעודה שלעפט זיך, דאס גייט ער אויסשמועסן די לעצטע סעקונדן, אז אויב ס'איז א גרויסע סעודה, וואס די סעודה נארמאל שלעפט זיך זייער לאנג, האט מען א חיוב צו דאווענען פארדעם. זאגט די הייליגע, ווען ס'קומט די זמן דארף מען מפסיק זיין פאר דעם. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ט ז, אסור להתחיל, געשטאנען דארט אז אסור, טאר נישט אנהייבן צו עסן א האלבע שעה פאר קריאת שמע. והטעם, שמא ימשך בסעודתו ובפעמים ישתכר על ידי זה גם בשינה, וישכח לקרוא קריאת שמע ואפילו לאכול קימעא אסור אפילו אביסל, מכל מקום טעימה בעלמא, מיני פירות אוי אפילו פת. בכביצה שרי, בעצם איז עס דין אזוי ווי דארט, אז מ'מעג עסן אביסל פירות און א און פת אזוי ווי א כביצה. לאכול איז געשטאנען דא אז מ'טאר נישט אסור להתחיל לאכול סעיף קטן י ז, וכן לישון טאר נישט גיין שלאפן, אפילו דעתו רק לישון כמו אביסל, א מענטש זאל שלאפן אביסל, פארוואס? ווייל פון שלאפן אביסל געשענט אסאך מאל אסאך, וידען דאסור אז לעשות כל מלאכות המביאות לאל, און מ'גייט זעהן באלד אז א שלאפן איז אסאך מאל לגבי די שומר, שוין אויסשמועסן אין א second, איז אסאך מאל ערגער. שוין זעהן. והוא הדין דאסור אז לעשות כל מלאכות המביאות לעיל בסימן רל"ב סעיף ב', שהם דברים המביאים לידי פשיעה. כאטש כ'זוך זמן קריאת שמע, ס'הייסט לויט ווי דארט געשטאנען אז מ'טאר זיך נישט וועגן שערן און זיך וואשן, די אלע זאכן. בוודאי אסור להתחיל בהם. ואליה רבה מצדד להתיר קודם שיגיע זמן קריאת שמע, ואליה רבה דינגט זיך און האלט אז מ'מעג אנהייבן פאר די זמן קריאת שמע מעג מען יא דאס טון, מ. ללמוד לכולי עלמא שרי בסמוך לה. לערנען מעג האלט יעדע איינער מ'מעג לערנען פאר קריאת שמע. אדרבה מצוה היא, ס'איז א מצוה דאס צו טון, כמו שאמרו בש"ס, אדם בא מן השדה בערב, נכנס לבית כנסת גייט אריין אין בית מדרש, איז אם רגיל לקרוא קורא, לשנות שונה וקורא קריאת שמע ומתפלל. דאס הייסט דאס איז די דאס איז די וועג וויאזוי עס צו טון, און פארקערט ס'איז גוט אז א מענטש זאל לערנען. יא. אבל משהגיע חזל מיין איך זאגן אויך אז מקום רינה שם זיי תפילה אז רינה כאילו מיינט די רינה פון דאוו פון פון לערנען איז דארט א מענטש לערנט און לערנט און נאכדעם דאווענט ער איז כאילו מער מקבל זיין תפילה אבל שהגיע זמן קריאת שמע אסור אף ללמוד כשהוא מתפלל ווען ס'קומט אן אבער די זמן אליין דעמאלטס טארסטו אפילו נישט לערנען אויך נישט. ווען קומט אן די זמן? דאס הייסט מ'רעדט ביז ווייל מ'געהערט א האלבע שעה פאר סמוך סמוך לדאווענען. לאמיר זאגן יעצט איז seven o'clock אין די morning יעצט איז דא. Talk about whole time ביי night, יא? איז נאר ביינאכט, אדער ס'איז נאר ביינאכט? Now we talk about ביי night. וואס איז בייטאג? איך איך האב דארט עס איז נאר קריאת שמע ביינאכט דאס איז טשעמבער. קען ס'דא אנדערע הלכות ביי צופרי then we have to wait till we get back there again, יא. צו saying אז איך קום אן לאמיר זאגן פון ווען די זמן פון מעריב הייבט זיך אן ביז עס ענדיגט זיך. ס'הייסט סמוך אין דעם קען מען לערנען אבער איינמאל ס'קומט די זמן you gotta stop זאגן שמע נאכדעם. Right before די זמן איז over I have to stop and say שמע. ניין, right when it starts talking about. אבער יעצט לאמיר יעצט זעהן, אבער אסאך, אונז ווייסן אסאך טוען דאס נישט, right? פארוואס? ווייל זאגט ער דאס איז דווקא נאר, דאס איז די באוויסטע שטיקל משנה ברורה. זאגט ער דאס איז נאר בביתו ביחיד, דאווענסט אליין. אבל אם אבל אם אמר לחבירו שאינו לומד שיזכירנו ויתפלל איז מותר. דאס איז די באוויסטע שטיקל וואס ס'ווערט געברענגט אז וואס? אז אויב ער זאגט פאר א צווייטער וואס יענער לערנט נישט, ווייל אויב יענער לערנט די same פראבלעם אפשר זיך פארשלעפן, יענער איז not, יענער איז not part of די פראבלעם פון פארגעסן, יא, יענער עסט נישט די סעודה, יענער טוט נישט די אלעס וואס די פראבלעם איז, איז אזא איינער קען זיין א שומר, און הוא הדין. דאס איז אלעס נאר טאמער ס'איז נישט דא קיין קביעות'דיגע צייט פון דאווענען. יא, שומר איז אפילו ס'איז נישט דא קיין קביעות'דיגע צייט, און אויב ס'איז דא א קביעות'דיגע צייט ווערט געברענגט אז. הא? און בעצם דאס שטייט דא אויך, דאס איז דווקא נאר אויב ס'איז ביחיד מיינט עס בביתו, right? פארוואס? אויף דעם שמועסט ער אויס י ט שער הציון, ווייל אויב ער דאווענט בציבור, לית לן למיחש שמא יפשע. סא דאס איז די די באוויסטע חלקים, די מ'זאל מסביר אז ס'מיינט אז מיינט א מנין קביעה. ס'מיינט ס'איז דא טו היתרים דא שטייט דא באוויסטע היתרים. אז אויב האט א א מנין קביעה, די מנין כאילו it's like programmed אז ער פארט דא, ממילא האב איך נישט אזוי שטארק מורא ער האט פארגעסן, אדער ער האט א שומר, ס'איז אפילו ער איז אין א פלאץ און ער יעדן טאג דאווענט ער אנדערש אן אנדערע מהלך, אויב ער שטעלט אוועק איינעם זאל אים דערמאנען, איז עס א גוטע שומר. ס'איז דא א גרויסע חידוש פון רבי שלום זלמן, ער וויל מחמיר זיין אז שלאפן עט נישט העלפן ביי א שומר, פארוואס? ווייל גאר אסאך מענטשן אז ער שלאפט, what does he do? He closes alarm און דו פרעגסט אים, ער כאפט, געדענקט ער ניטאמאל אז ער האט אמאל פארמאכט א alarm clock. So ממילא האלט ער אז אז alarm פאר שלאפן צו דערמאנען איז not enough. ס'דא וואס דינגען זיך מיט אים. אבער עס איז בעסער מסתמא צו האבן א מענטש. און אונז האבן שוין אויסגעשמועסט אז אז א שומר איז very good, אדער even alarm איז very good ווען גלייך נאכדעם טוסטו עפעס, יא, נישט like יענער געזאגט, נישט אזוי ווען דיין ווייב פרעגט דיך צו ארויסצונעמען די garbage זאגסטו יא נאך א האלבע שעה, because if you use די if די אזוי טוסטו ביי די שומר, איז פשט די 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 טוסט נישט גארנישט, איך האב דאך מורא אין א האלבע שעה זאלסטו פארגעסן, דארפסט גלייך גיין טון למעשה. וואס איז מיט שרייבן א צעטל? אז שרייבן א צעטל אסאך גאר אסאך שרייבן אז ס'העלפט נישט גארנישט. צעטל וועט נישט העלפן, קען קענען טרעפן דא וואס האלטן אז יא, גאר אסאך האלטן אז ס'העלפט נישט. וואס איז מיט ספירת העומר, like אזוי ווי דו האסט געפרעגט, ספירת העומר. איז אויך דארף מען געדענקן, דארף מען עס געדענקן צו טון, וואס זאל א מענטש טון? I don't know, א מענטש, some people האב איך געזען לייגן, האבן געהאלטן שרייבן אז מ'זאל לייגן א לוח אויפן טיש, צו דערמאנען, אזעלכע זאכן צו דערמאנען. ווייטער, חצי שעה, חצי שעה איז געשטאנען דא אז א האלבע שעה פאר סמוך לקריאת שמע של ערבית זאל ער נישט דעת הטז להקל בזה, די הייליגע טז האלט אז א האלבע שעה פארדעם קען מען יא, ולא בעי אלא שיהא מיעוט, ואחרונים מסכימים לפסק השולחן ערוך, דכל דליכא אלא חצי שעה אסור להתחיל לאכול, ואם ביקש אחד שיזכרנו, להתפלל ליכא איסור להתחיל לאכול, אויב א צווייטער דערמאנט אים איז נישט קיין פראבלעם אפילו כבר הגיע זמן קריאת שמע. סמוך לזמן קריאת שמע של ערבית, so let's finish one more because אביסל late I gotta go already. סמוך לזמן קריאת שמע, היינו סמוך לצאת כוכבים. עס איז נאנט צו צאת כוכבים. און מה שמגן אברהם, אפילו מוצאי שבת, יש לזו של להשכיל אז הסעודה. דאס הייסט אפילו ביי שלש סעודות. עיין משנה ברורה ריש צדיק ט' סעיף קטן א' מה שכתבנו בזה, דארט שרייבט ער אזוי, דארט שרייבט ער אז ווייל ס'איז דא אסאך וואס האלטן אזוי ווי רבינו תם, ווייל ס'איז דא א שיטת רבינו תם, האלט ער, מילא קענסט דיך פארלאזן אויף שיטת רבינו תם און זאגן אז איך קען נאך אנהייבן, ס'איז אפילו מ'האלט שוין נאנט צו משנה ברורה וואס ער האט געהאלטן אז ס'איז אביסל פרי נאכט, אבער וויבאלד לויט רבינו תם איז נאך האסט נאך אסאך צייט, קענסטו קענסטו נאך אנהייבן שלש סעודות. כזו אחרונים, אבער בעצם איינער וואס טוט עס אין בית מדרש לכאורה האט ער אסאך גרינגער ווייל ער האט די בית מדרש האט ווייטער די גאנצע די גאנצע צייט אזוי ווי די גאנצע עולם האט ער די ציבור וואס וועט אים דערמאנען. כזו אחרונים, הקוראים מתפללים בעוד יום, אף גב שיש להם לחזור לקרות ביציאת כוכבים, אפילו הכי מותר לו לאכול קודם שיקרא שנית, שעל כל פנים כבר קרא, מכל מקום כשהגיע זמן צאת כוכבים ממש נכון לזהר גם בזה. so וואס זאגט ער דא? מענטשן וואס האבן שוין געדאווענט, יא, און אפילו מען דארף נאכאמאל דאווענען, מעג מען עסן פאר זיי ליינען די צווייטע מאל, ווייל דו האסט שוין געליינט, אויף דאס אליינס קענסטו דיך פארלאזן אז דו האסט שוין געליינט קענסטו שוין אנהייבן דיין סעודה. שוין, we'll stop over here, give me remember סעיף קטן ח', כ'. Thank you so much. א גרויסע שכח.